Yawf nar dawqcawq puq ma lawr. Yawf nar dawqcawq puq ma te. Dawqcawq puq ma. Ok lawr. Iqnan khawfni tiqnan barjeq lawr Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq laer aer-eu รายการ hmq nae parya mawr dzoer lar nga lawr nar, iqnan nar nganyaf ngar maqlir maqyeu laer, nar ardov yawf nar saqlaq artsaq laer nga lawr. Nganyaf nae tiqkawv lof parya mawr dzoer lar nga lawr. Ok. Laer ursawq nar, barjeq nganyaf-euq tersar gaqlar mir-a lor. Maqngeur nar khawfni, nganyaf tersar gaqlar mir-a laf lawr. Nganyaf tersar gaqlar nar gaqlar mir-a laer bofdav laf naeq nya mae lawr. Maqngeur nar khawfni maqcar caev nar maqcar caev nya, maqngeur nar khawfni maqgaqlar nya, taqnaq nar maqgaqlar nya laer khawfni boflaf nya mae lawr. Ok, nar ok, gaqlar mir-a lawr, ngar narhaq ma. Ok, nar heugar baenae ardanq bae-eu jeq nar lawr, ardanq bae-eu jeq nar, ardanq bae-eu jeq nar heugar baenae keuvlar-eu, heujawr jir-awr nae, heugar baenae keuvlar-eu jawr-anr baenae lawr, ngamaf heugar baenae yaerbof jawr-euq lawr, yaerbof jawr-awr nae kaq taq-euq maqngeur nar khawfni yaerbof jawr-awr nae maqya lar-euq maqngeur nar tiqjeqpaq gar tif baqdanae maqya lar-euq laer lawr, heudeuq-eu gharduq lawr, tsawrceu laer aer nga lawr, sanqbof maqya jawr kawr-eu deuq heudeuq lawr, yaerbof maqya jawr kawr-eu deuq tsawrceu laer aer-eu gar tafler-awr nae, gaqlar mir-a de jeq ka nar, barjeq tafler-awr nae lawr, heugar baenae video tiq hmq pyaeqdav laf-aer lawr, iqnan hawr nae pyaeqdav taf siq teumirnae, nyir nawr aqdui heugar baenae video teu heu hmq lawr, haw-ir-awr nae heugar baenae รายการ baenae par of uvlar ma lawr. Dawqcawq puq ma, aqyuif nyir deuq-or, bala heusiq khawfni-aq tiqpov aqduimaf naeq-aer parya dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a. Bala heusiq lafkhoer aqduimaf naeq-aer dzoerlar-awr nae bisiq bigaq lar-eu garkawv nar, ABS 36 deuq tsawrceu-eu garkawv bisiq bigaq lar ma, aqyuif nyir deuq de arlawr. Aqduimaf dzeurlaf ngae ngaq siq bala-anr nae dzaw laf maqlawr, ghoeq siq bala-anr keuvni, aqgeu ghaq arkar larkar nae gaqdov deuq maqaer, bala arsiq arsiq nae gaqdov deuq maqaer, tsawrceu-eu aryamq tsaqlar nga laer bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Haiq gar bala heusiq-anr warti 4 80 11-anr keuvni aqduimaf danqbae-awr nae tsawrceu jeq jav ma laer heulof bisiq bigaq ma arlawr. Aqyuif nyir deuq, warti 7 ngae nan lawr naqli 8 laf-anr nae danqbae ma. Teumirnae 8 laf-eu maeqhu ya oe keuv nga lawr arlawr. Maqoe keuv dan nya-eu deuq nar, jawrnan ngae nan uqcif taw paw nae oe yaf-awq laer heulof bisiq bigaq ma, aqyuif nyir deuq-aq arlawr. Jawrnan ngae nan uqcif paw nae lawr, warti 6 ngae uqcif taw paw nae oe yaf-awq. Naqli 8 laf-anr bae aqduimaf tsawrceu-eu gharduq yaerbof geu khoer danqbae nyani gharduq lawr. Maqngeur taf nar, naqli arlaf khoer aqgeu ngae laf gaqdov ngaq laer lawr, aqyuif nyir deuq-aq, khoerjir parya tsawrceu-eu laf, khoerjir nanqmyaq ya sawr laf arlawr. Teumirnae warti 7 ngae nan 8 laf-anr nae danqbae-awr arlawr, aqduimaf tsawrceu-eu khoer yaerbof geu lor aqjeq yamr nga laer khoer mr davlef ma laer bisiq bigaq-eu jeq pyeufle arlawr. Teumirnae ya tsawrceu le-eu deuq lawr, nawr aqgeu ngae yamq-anr gar kar, nawr aqgeu ngae yamq-anr gaqdov le laer siqnya luf mir-a lawr arlawr. Yawqha yawqha teumirnae nawmaf-euq tsawrmyanr dawqtawvluf ngar jawrgar jav jir mae, warti 7 ngae nan dzoer ma laer bisiq bigaq ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Ok arlawr. Aqjeq laer heugar baenae keuvlar-eu jawr-anr de, heugar baenae keuvlar-eu jawr-anr saqlaq ma purtawv aqyawf laecuir jav jir mae arlawr. Ngaq-euq laecuir lawnmr garkar mae, maqgaqdov-a laer teulof maqngeur lawr, laecuir jav jir mae arlawr. Teumirnae laecuir jav-eu lof-aer oe-awr nae aqdui ya tsawrceu le nga arlawr. Aqcawq lof-aer bi ครบ ni lawr, aermawf-eu jeq-aq bibyan larni laer lawr, jawrjir nar khawfni aqdui khawfni ngar jawrbyan maqde maqngeur nar khawfni, tsawrceu ir-awr nae byanlar sawq maeq laer khawfni yawqha yawqha khawfni aernoeq naeq-eu jeq pyeuf-eu lawr arlawr. Teumirnae tsawrmyanr jav-eu lof-aer oe-awr nae, barjeq lawr, oe-awr nae yaerbof Jarlif lavsav le-awq laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Nar, yaerbof Jarlif lavsav ngae tiqjawr lawr, aqdui nae maqsiq nya-eu jeq aqdui yasiq lar maqngeur nar khawfni, pyeufler nya paq-aer maqghae gar nae pyeufler maqngeur nar khawfni, gardzaq garkawv heu maqsiq nya haw gar nae lawr, yaerbof lavsav-awr nae, yaerbof teu yagui-eu mirnae lawr, bafmaf-aer par gui nar jeq yawqha gui navmaqtser, yawqha gui-eu beu ghovshaw nga lawr. Aerkhawfni, bafmaf-aer gui-awr nae tiqkawv lof-aer laer jacaq jacawq-awr nae laer, aqjox ngae paq nga, tiqghaq-eu nuinoeq tiqghaq ngaeqdov le nga, heulof paq heulof paq laer nar, yaerbof Jarlif nae ciqcaev lar ngae, heulof nga laer nar aqdui khawfni ข้อมูล lawr aermawf jeq-aq, yasiq nya dzaeq-eu lawr. Teumirnae yawduirma-aer muiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae oe-awq laer heulof-aer kurcawq ma arlawq. Ok, nar-aq, ok arlawq, gar baenae urlar-awr nae ngamaf nae jawr-eu 18 ghaq, กดแชร์ naeqlaf de arlawq, sharcaf ghae-eu lawr, sharcaf ghae naeqlaf arlawq. Nar, ngamaf haiq gar baenae bofle-anr baenae maqle mr-eu khoer lawr, yawjeq majeq, tersar maqgaq lar nya, tersar gar ka ngaq maqngeur nar khawfni, heugar baenae maqghovshaw lar nya nar bofdav laf nya mae de arlawq. Ngamaf khawfni hawhaw-aer tiqkawv lof-aer lawr laer le daf ma arlawq. Ok, pardmq nar, saqlar paw guirdeuv deuv-eu garkawv-anr tafler-awr nae jawrluf nga arlawq. Aqnymr nar lawr, nar aqnymr nar deuvma 5 baenae jawrluf nga arlawq. Aqjeq garkawv-anr tafler nga nar, dawqpaeq duqpur lavzif-eu garkawv-anr tafler nga arlawq. Ok, pardmq heu hmq arlawq, pardmq saqlar paw guirdeuv deuv laer aer-eu pardmq heu hmq nae jawrluf nga lawr aqnymr lawr. Ok, deuvma 5 lafkhoer, dawqpaeq duqpur lavzif-eu garkawv-anr tafler-awr nae, ok, aqdui tiqkawv lof-aer jawrlar ma arlawq. Ok. Aqgar baenae ghawqkawr nar, dawqpaeq duqpur lavzif-eu laer aer-eu nar, Jarlif ardeuv, aqyawf Jarlif ardeuv lawr, Jarlif ardeuv nar, Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 10 baenae haeq laer taq mae arlawq. Smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-euq mae jeq. Ngar-aq, yawrdeuq yadaef-eu uqtaf, daef-eu khoer tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma laer aer-eu nga arlawq. Nar aqdui Jarlif ardeuv heudeuq baenae yawqjawr navluf yagaq mya lawr. Nae saqdaq barjeq ciqcaev taq-euq lawr, ciqcaev taq-euq smrkhoeq aqdui nymrjir-anr baenae lar-awr nae tiqjeqpaq khoeq ma laer ngae tiqjawr, ngar nyiq shawq nawq-eu pyur khoeq lar ma de laer maqaer-a ya arlawq. Heulof durni, aqdui yawqjawr navluf yagaq nar beu laer ciqcaev taq nar beu nae saqdaq khawfni aqdui-anr baenae lavcawv mawf lavsaef mawf, yawmuiq muiq-aer Miqyaer nae maqbi jawr mawf heu heu dzerdzaq-anr nae janr mawf nga. Nar aqyawf khawfni, ngar nawq baenae lavcawv ma laer aer aer maqpar lavcawv arlawq. Aqdui maqnoeq maqdur khaq-aer maqbeur khaq-aer jawr ngae, aqdui-anr baenae gheu coq ghae-eu maqngeur nar khawfni aqdui-anr baenae yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq laf-eu heu heu tiv-anr baenae aqyawf janr mawf nga arlawq. Teumirnae aqdui yawbui bui-aer yajawr nga laer Jarlif ardeuv heudeuq yawduirma-aer aqdui-anr baenae toeqmaeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nya arlawq. Ok. Nar, heugar baenae laer par hawtsaf-iq nar, armyav deuv mr nga nar, arlawq heugar baenae hawtsaf ghae ma arlawq. Ok. Ardanq bae-eu jeq nar, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjox aertaq nga laer aernar, tif, yawqha nae noeqbanq-awr ngaeqlaeq-eu, mrbanq-awr mrlaeq-eu jeq Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awq laer aer-eu nga arlawq. Aermawf-eu jeq nar, aqdui-euq nuinoeq maqaer, aqdui nae ngaeqdov shardov-euq maqaer, aqdui nae myavnuiv nae haw-euq maqaer, heu aqdui Miqyaer-euq dawq naeq-aer dawrnaeq-aer jav nar heu iqbax mr-eu jeq pyeuf nga. Yawjeq majeq aqjox nga, nuinoeq noeqbanq laer aernar beu aqdui tiqpov navnav ngeur mae laf le, Miqyaer-euq dawq heulof-aer taq gar nae maqngeur paq nga. Yawqhar yawqha คำถาม javlar, yawqhar yawqha noeqbanq noeqlanr-aer lavkaf lavshir jawr nae haeq lawr. yawjeq majeq aqjeq laer-awr maeqbanq-eu zanr aqdui nae ngaeqcawq lar ngae, or, ngeur mir-a teubeu laer banq ir nya-eu yawkawr nga arlawq. Hawr nae mrlaeq-eu aermawf-eu jeq-aq, aqdui nae eu maqtsaq de laer siqnya gar nae mrlaeq ir-euq, mrbanq ir-euq laer nar ngaeqlaeq-eu, yawjeq majeq dawq nar beu micaer lof dur mae laer aer mae lawr nar, ngeur khawf ngeur-a teu lawq, aqdui nae ngaeq-eu tiqdawq, tiqdawq taef-aer, tiqdawq taef-aer lawr khawf ni, tiq ghaq paq-aer baenae lavcoeq ir, lavnar ir, lavsaef ir nya-eu jeq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui heu kharmr kharshar-euq yawqjeq navluf maqmuiq nya, Miqyaer-euq dawq nae dawrnaq-aer jav nya laer nar, aqdui Miqyaer-anr baenae iqbax yashar pyaeq-eu jeq yajav nga arlawq. Nar iqbax pyaeq gar nae nyiq nar, aqcawq nawq-anr mrlaeq-eu iqbax-anr pyaeq-eu mawf-eu khawf, nuima narluf-eu khawf yapyaeq naeq-eu mae aerlawq. Heu khawf ni aqdir aqma aer le nar, mawf yar aerlawq. Yawjeq majeq tiq ghaq paq nae aqduimaf-anr bae mrlaeq-eu maqaer lawq, lavtanq lavtsi lar nae aqduimaf-anr nuima lavpaer naeqlaf nar tsawrhaq khoerghaq bae, yawjeq majeq aer le ngae, nuima aqdui-anr bae nuima lavnar naeqlaf-euq ngeur nar lawr. Aqdui nae yawawq awq laer iqbax pyaeqnaeq-eu laer aer khoer nae-aq maqawq aer lof khawf ni heugar bae, yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer Maqtaeq deuvma 6 deuv yaq 14 hawr nae 15-eu lafkhoer bae, heulof-aer aertaq nga lawq. Maqawq-eu khawf ni nuima narluf-eu khawf yapyaeqnaeq-eu mae laer lawr nar, aer le nar, heujir ngeur mae de arlawq. Tsawrhaq yaq tiq ghaq bae aqdui-anr nuima lavnar luf ngae, aqduimaf yawr hawmawr nuima gawf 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 lar mae lawr. Nuima khoer aqyawf bae mrnaeq khof mawf-eu khoer nuima khoer, aqnar aqyawf kharmawr ngae nuima maqsar maqsar laqkhaq maqcaer nya aqduimaf bae aerkhawf ni, aqjox ghae lawr khawf ni aqyawf nae janrnaeq laf-eu khoer aerlawq. Aqduimaf aqyawf-anr bae iqbax yapyaeqnaeq cur nga aerlawq. Aqdui laqkhaq caer caer yawdaef daef mawf ngeur nar aerlawq. Nar, smr nar iqbax pyaeq-eu-aq, armyav pov khawf yawqpov navluf maqgeur garkawv, maqtanq sharlar-eu garkawv yapyaeqnaeq-eu mae jeq arlawq. Nar, hmq jeq yawduima deuq lar paq ghae nya arlawq. Nawq-anr baenae iqbax pyaeqnaeq laf laer maqtanq sharlar-eu garkawv ni yapyaeqnaeq-a jeq iqbax pyaeq laer nar lawr. Armyav pov khawf ni yapyaeqnaeq mae laer nga. Yawjeq majeq haeqgar baenae aertaq nar jaq laer, jaq laer, yawmyaq, yawqpov navluf jeq maqgeur garkawv ni iqbax yapyaeqnaeq-eu lawr nar, maqtanq sharlar garkawv ni iqbax yapyaeqnaeq-eu laer heujir jaq mirnae aertaq nga lawr nar, ngaq-anr khawf ni iqbax pyaeq-eu laer nar, tiqghaq paq mirnae nuima yapaer sanq nar iqbax pyaeq laer aer-eu khoer maqawq nya laer tiqkawv lof-aer laer ngaeq nya gar nae de ngaeq nya ngaeq nya mae aerkhawf ni, iqbax pyaeq-eu laer heujir jaq mirnae ngaeq keuvle nar yawqghaq navluf yawqghaq navluf de, ให้อภัยคนอื่น หรือว่า iqbax pyaeqnaeq laf laer heu tanqshar-eu navmaqtser iqbax par pyaeqnaeq-eu khoer par shaqjaeq nga laer mawrlar nya arlawq. Aerkhawf ni heugar baenae aertaq nar, yawqjawr navluf ya iqbax yapyaeqnaeq mae laer heujir jaq mirnae aer nga arlawq. Nar oeq nar, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu-aq, tif aqgeujeq nar jirjov maqcaw ni pyaeq-eu aerlawq. Nar nyiq, kuv-anr kataq-eu garnae pyaeq-eu smr, smrcav nae paftawf taq-eu garnae puir pyaeq-eu nar oeq nar, hawr-eu, deuvtsaev-awr pyaeq-eu oeq nar, nuima maqpar nar nuima maqpar baw-eu ngaq nar, maqcae khof-eu arbar aerlawq. Heugar heu nga aerlawq. Iqbax pyaeq-eu laer aqdir aqma aer le nar, jirjov khawf ni maqcaw-aer nar jeq-a. Nyiq nar, kuv-anr kataq-eu garnae pyaeq-eu, hawr nae smr nar smrcav paftawf taq-eu garnae puir pyaeq-eu hawr-eu, deuvtsaev-awr pyaeq-eu aerlawq. Oeq nar, nuima maqnar ni nuima maqbaw hawr nae nar maqcae khof-eu heudeuq nga aerlawq. ตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องการให้อภัย การให้อภัย ซึ่งหลักๆ ก็จะพูดถึงในช่วงประมาณการให้อภัยคนอื่น มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่ว่าในพระคัมภีร์ตรงนั้น ตรงนี้ใช่ไหมคะ ได้บอกไว้ว่าต้องให้อภัยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าเขาจะขอร้อง ขอให้อภัยให้หน่อย คือต่อให้ไม่ได้ขอ แต่เราก็ต้องให้อภัยเขา อะไรประมาณเนี้ยค่ะ Nar, iqdzaq ghae nar, ngaq mae-awr, แล้วก็ ngaq nar jeq nga aernar, iqbax pyaeq-eu ghaq ghaqler-eu mae, คนที่ให้อภัยก่อน ก็ชนะก่อนนะคะ Iqbax maqpyaeq-eu ghaq yawqhar yawqha smrtsav paftaq-awr can-eu gar dur-eu mae. คนที่ไม่ให้อภัยก็เหมือนเอาโซ่ล่ามไว้ แล้วก็เดิน หรือว่าใช้ชีวิตอยู่อะไรนะคะ ซึ่งในตรงนี้ heugar baenae yahaw nar lawr, yahaw nar, aqgeu ghaq maqkaq tiqjeqpaq laer paftawf taq-awr nae maqngeur nar khawf tiqjeqpaq baf-awr nae can nar beu, yawkan nar beu, maqcan muiq mya lawr, ngeur mya lor, maqcan muiq nar, maqir nya garma can khawfni maqyaef laer lawr. Teumirnae aqdui pyaeqka nar beu, or mawrdo tiq ghaq taef nar beu sharsuq ni khawf can nya la. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, aqgeu ghaq maqkaq iqbax maeqter pyaeq nya-eu tsawrhaq nar, irganr-eu yawkawr nar, ir nya-eu yawawq, ircaev nya-eu garma dan lawr. Aerkhawfni iqbax maqpyaeq tsawrhaq nar, khoergar khoertiv taer jawr nae maqoe dov nya-eu tiv-anr yajawr-eu nga laer heujeq dzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawr. Nar khof nar khawfni iqbax pyaeq-eu heu nar, pyaeq mawf lar-awr nae taef-aer pyaeq-eu maqngeur-a lawq. Aerkhawfni aqjox-aer lawr khawfni yapyaeq-eu mae laer lawq, heugar aershawr jir taq mir-a lawq. Iqbax pyaeq-eu heu laer aernar, yawqha-eu taqguir siq nymr ngar nuima sarlar nae nymr ngar Miqyaer guiqlanq shar-awr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr pyaeq-aer ngae taef-aer ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq taef-a khoer jir dzaq bae maqngeur-a lawq. Uqshoe gar saqlaqma maqlir khawfni aer-euq mir-a lawq. Iqbax pyaeq-eu laer aer-eu heu nar, aqdir aqmar le nar, ผู้ที่กล้าที่จะให้อภัยคนอื่นเนี่ยเป็นผู้ชนะ aer lawq. Yawqha yawq-anr bae, nawq-anr bae nuima arnav lavnar nae lavdeuq lar lof-aer khawfni nawr iqbax pyaeq nya-eu nar nawr ghaqler-euq mae aer lawq nar, yawqha noeqdov lar ngae, khar noeq khar lov lar ngae taef-aer iqbax pyaeqnaeq maqngeur aer lof-aer khawfni, nawq-anr bae lavtanq lavciv lar ngae tiqjawr, OK, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoer nae ngar nawq iqbax pyaeqnaeq ma laer heujeq dzaq aer le nar, aqdui ghaqler-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae aer lawq. Nar, heu nar beu ardanqbae-eu kawr nga lawr, iqbax pyaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui yasiq nya mya lawr, aqjeq jeq taf-anr, aqjeq jeq-anr baenae taf-eu la, aqjeq jeq-anr baenae tsovcaf taq nga laer aqdui yasiq mya lawr. Hawr nae, nyiq jeq tiqjeq nar, janrbanq janrlaeq taq-eu jeq-anr jantsaq lar-awq jeq arlawq. Tiq nar, jaqmyawf jaqmyawf biqdzae-awr yawtsaq yawdawr yurgeuf-awq. Tsawrhaqzaq siqnya-eu hawr-eu puqhaw mawrhaw-euq navmaqtser Miqyaer-euq dawq tsaqdzaeq dzaeq-eu yawtsaq yawdawr mae. Aermawf-eu jeq nar beu, puqhaw, siqnya-eu hawr-eu puqhaw mawrhaw-euq navmaqtser Miqyaer-euq dawq-aq yawtsaq yawdawr nga laer siqduq taq-awq laer aermawf-eu jeq pyeuf nga. Yawmyaq pov aqdui yamawr-awr siqnya-eu jeq, tov ya-aer mae laf le, garkawv khoerkawv lawr, uqduq nuq baenae jav ngaq nar aqdui siqnya nga heu heulof pyeuf mae laer. Nar myavnuiv yamawr nae heulof pyeuf mae laer, puqhaw mawrhaw-euq navmaqtser yawjeq majeq garkawv khoerkawv-aq maqtsaq nga. Aerkhawfni aqdui yamawr nae nuinoeq lafkhoer tiq ghaq tiq ghaq laer yawqha yawqha joeqjaq yawmuiq-aer maqmr nya nar Miqyaer-euq dawq yawqjawr navluf yawqha nae maqjav law nar, yamawr-eu jeq khoer maqtsaq khawfni yawtsaq nga laer haw nya de, aqyuif aqnyir deuq de. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, aqgeu ngae maqkaq, yaerbof Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq dawq-aq yawtsaq yawdawr mae, Miqyaer-euq dawq-aq heulof-aer aertaq mae laer aqdui byacaevni siqnya nar, aqjeq yatanqpuq-anr aqjeq yamawr-eu lawr khawfni tsaq maqtsaq khoer-aq, yaerbof lafkhoer nae aqdui ciqcaev lar haw ngae maqtsaq nar maqtsaq nga, tsaq nar tsaq nga laer aqdui byacaevni mawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae laer heu dzerdzaq baenae aertaq-euq nga arlawq. Nar nyiq lafkhoer nar aqjeq aertaq nga nar, tsawrhaq janbanq janlaeq-eu gar nae janjeq-anr nae jantsaq lawr laer gar nae nyiq nar, tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr hawr-eu mirtsaq-euq nuinoeq maeqnan maqngeur-eu, Miqyaer hawr-eu yaerdawq-anr cantae-awq laer aertaq nga lawr. Yawmyaq pov-aer lawq, aqduimaf yawqha-euq yasiq tsawrganr maqaer, mirtsaq-euq nuinoeq-anr maeqnan aqduimaf cantae nga yawmyaq pov, aqduimaf janlaeq-eu jeq javlar mae. Khoerjeq heujeq laer ghae-eu jeq, khoerghaq heujeq ngaeq, heughaq-eu jeq ngaeq, tiqpawf navnav yawqha-euq yasiq tsawrganr maqaer lawq, mirtsaq nuinoeq-anr cantae nga tiqjawr, aqduimaf haiq gar jan-eu jeq khoerkhawfni janlaeq lar nya arlawq nar, heulof-aer maqjeq pyeufni maqjanlaeq ni gharduq-aer arlawq, Miqyaer hawr-eu yaerdawq-anr bae ya cantae nga laer heulof-aer gaqbi mawf mir-a arlawq. Nar smr nar, Miqyaer hawr-eu Miqyaer dawq-anr maqtsaq maqtsanr ler-eu jeq, yawqjeq navluf dawqtawvluf janbanq janlaeq-eu jeq-aq, jaqmyawf mae. Heu nar beu, janbanq taq-euq janlaeq taq-euq arlawq. Aermawf-eu jeq aqnymr nar aqdui tsawrhaqzaq nae janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr baenae jantsaq lar-awq laer, heujeq-anr baenae jawrluf mirnae lawr. Aermawf-eu jeq nar gar mae, Miqyaer hawr nae, Miqyaer dawq-anr maqtsaq maqtsanr ler-eu jeq, yawqjeq navluf dawqtawvluf janbanq janlaeq-eu jeq-aq, jaqmyawf mae. Aermawf-eu jeq nar yawqjeq navluf, yawqjeq navluf Miqyaer-euq dawq nae maqtsaq maqtsanr ler nya. Aermawf-eu jeq maqtsaq ler nar, yawqjeq navluf heu nar jaqmyawf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf-eu nga lawq. Nar, oe nar, janbae, janbanq janlaeq-eu jeq heu-aq, daefzir hawr-eu yawqjir puq haw mawr haw-eu, hawr-eu jawr-eu garnae khawfni yanya-eu mae. Arlawq nar haeqgar, tiqjeq aer jeq tiqjeq maqloq mir-a. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, baqmar der nar aer shaw taq jir mya-aer lawq. Janbanq janlaeq-eu jeq heu nga nar nar, aqjeq laer nga nar nar, daefzir hawr-eu yawqjir puq haw mawr haw-euq hawr nae jawr-euq garnae khawfni zanya-eu mae. Aerlawq, yawmyaq jeq aqduimaf yajawr yashawr yajan, daefzir lafkhoer yapuq yamawr haw jeq-anr maqaer aerlawq, aqduimaf yahaw mawr-eu tiqjawr janbanq janlaeq-eu jeq khawfni aqduimaf zanya-eu mae. Aerlawq, nar gar baenae arsaq saq-eu gar baenae aqjeq laer taq nga nar, ghawqmya ghaq jeq ngar-aq maqpoeq maqmuiq nya, tiqghaq-iq ghawqshaq maqgaq-a laer janbanq janlaeq-eu mae. Aermawf jeq nar beu, yawmyaq pov aqdui nyir nyir lar ngae-awr, ngar-aq maqbarjeq lawr, maqpoeq nya maqngeur nar khawfni, aqjeq, tiqghaq ngaq-anr ghawqshaq maqgaq naeqlaf nga, ngar tiqghaq taef jawr nya laer yawmyaq pov heulof-aer noeqlar-eu jeq jav lawr. Aerkhawfni, aerkeuvle nar yaerbof lafkhoer aertaq mae lawr, Miqyaer aqdui nae jawr mae laer, Miqyaer-aq aqdui jarkanr tiqkanr nae aqjeq yawqjeq navluf siqnya jir-a laer, nawr heugar taef khawfni byacaevni siqlar-awr-aq, Miqyaer aqdui nae jawr nga laer, aqdui tiqghaq taef maqjawr-a laer lawr. Heu nar beu aqdui-anr baenae yawqha yawqha bi pyav ir bi sar ir-eu heujeq jaq baenae noeq nga laer siqlar nya-a lawq. Teumirnae aqdui heugar baenae ngaeqlaf-eu teu lawr, aqdui janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr baenae, iqnan aqdui siqduq lar-awr nae jantsaq lar-awq laer heujeq jaq baenae kurcawq jeq pyeuf nga-a lawq. Nar, smr nar, aqpoeq aqpiq-euq iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq jeq lawq. Tiq, aqdui-euq aqpoeq aqpiq iqbax mrngae larghov pan-awr, aqdui-anr cawkeuvle-euq yaqkhaer yaq-eu jeq bi urlar-euq mae jeq. Heugar baenae, laqlaq nar beu, hmrngae ba aqdui-euq aqpoeq aqpiq heulof janr-euq mirnae, iqnan heugar iqnan aqduimaf-anr keuvni keuvle-a, aqduimaf-euq zir keuvni keuvle-a laer heujeq jaq baenae aer mae lawr. Yawjeq majeq laqlaq laer yagaq nar beu nyir paq saqma laer aer-a laf, aqjeq laer aer-a. Khoer, aqyawfmaf Miqyaer-anr baenae uqduq maqtanq ni, barjeq nyir paq saqma nae ur-ir-eu garkawv-anr tafler-awr nae heujeq jaq baenae lawr. Nar laer, tiqzir saer tiqzir laer tsaqka lef nar, aqduimaf-euq zir, heugar heu nymr-euq zir keuvle nar, khoernav nar teunav nar maqpar yamawr khawfni, aerkhawfni aqjeq caw nga laer nar, saflar, maqmuiq-eu saflar lawr. Yawjeq majeq laer yagaq haw nar, aqnyir teughaq mawrnya jer maqngeur nar khawfni aqnyir teughaq, barjeq heughaq nae ngaeqcawq nya jer, heughaq nae ngaeqcawq nya jer laer heulof yagaq ngae tiqjawr, aqnymr yaq-anr teunav nar maqya mawr mirnae lawr. Tiq nuinoeq lafkhoer, ngae ba, yawf-eu aqpoeq aqpiq-euq heulof janrcaf lef-awr nae heulof lof lof oeka mirnae, deuvcaev jeq maqjav mirnae, oekeuv-a laf laer teujeq jaq-anr khawfni, aqdui khawfni sharnoeq mya lawr nar, yawmyaq pov heulof yamawr ngae tiqjawr guiqlanq shar caw-awr nae, puirpyaeq-eu jeq bi keuvle ni yajanr nga laer heujeq jaq-anr baenae, aqjeq mirnae nar ngar khawfni tiqghaq dzeurlaf ngae ngar Sanqpaq Yeqsur baenae maqhageuf laer ghae ngae, Heugar kawv-anr nae tafler-awr nae, ngar lawnmr maqsiq nya-awr-aq, dzeurlaf ngae ngaq poeq ngaq piq heulof pyeuf mae laf laer ngar maqsiq nya. Aerkhawf ni, ngaq nae Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu saqlaqma khoerghaq lawr, heu barjeq lawr, heulof oe tsaf taq nga laer tov lof aer-aq nar, ngar khawf ni, Sanqpaq Yeqsur bae nae maq hageuf minav khoer ngar khawf yawqha yasiq duq lar ngae-a laer tiq garkawv lawr tiqkawv saer tiqkawv tiqkawv saer tiqkawv laer ya cawtser lar ngae-a. Ngeur khawf ngeur nya laer heu dzerdzaq bae nae sar sawr haw-aer nar heu yawduir ma-aer maqmuiq-eu saflar teu laer kaflanr taq-awr nae bijawr ngae, mawrdo maqdeuv maq guirdeuv deuv khoer lawr maqcawq dovle nya maqoe dov nya ni khawf ni, yawduir ma-aer shaq-aer lawr. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur bae nae ya hageuf lar-eu taf nar, khoer puirpyaeq-eu jeq za-euq baqdanae, khoer nae deuvtsaev ghae-euq jeq jav-eu mirnae, heu khawf ni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-ar lawq. Nar, nyiq nar jeq-aer taq nga nar, iqnan nawr yashaq yadaq luf-eu jeq yawqjeq navluf maqngeur-eu khawf, tiqjeq nav khoer-euq baqdanae khawf pyeufnya-eu mae laer lawq. Gar sher, saqlaqma maqli nae aer jir mya lawq. Gar bae, aqdui tiqjeq navnav pyeufluf-eu tiqjeq navnav yashaq yadaq luf heu-aq garhu ba dzerlaf ngae, aqpiq aqpoeq deuq nae iqbax mr-eu baqdanae aqduimaf yashaq yadaq luf nya laer lawq. Nar, smr nar, yaqkhaer yaq-eu jeq caw-eu nuideuq heudeuq-anr nae khawf siqlar-eu mae. Tiq, ghawq-awr byaer-eu myaq, ghawq-awr byaer-eu myaq, nyiq, zaq maqjawr le, smr, maqbaw maqza le, oeq, nargawr myaq, kof, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya, shiq, ardzaeq-aer guv-eu, yaeq, irshaq shaq-eu, ghoeq, aqbur aqli garkawv maqshawr-eu, 10, zanr oer, zanr oer-anr noeqkeuv noeqjan-eu, arlawq, heu dzerdzaq nae aermawf-eu jeq nar, aqjeq nga nar, yaqkhaer yaq-eu jeq lawr caw-eu heudeuq-anr nae khawf siqlar-eu mae. Heumya jeq gar nae lawr, uqshoe ngaq nae gui-euq heumya jeq gar nae, ngar khawf mrmya laq laer sharsawr haw sher arlawq. Tiq, ghawq-awr byaer-eu myaq aermawf-eu jeq nar, kawrdir taef nga laer cir mae tiq, awqbar jeq oe mr bar-awr nae, jawrpar ir-eu myaq, aqyawf tov ya mae laf le. Ngar khawf maqaer nya, jawrpar ir-eu yawmyaq laer. Arlawq, nawr oe mr bar ghaq nar ghawq-awr nae par jawrpar ir, aqnar heughaq nae khawf ni par ghawq-awr nae par jawrpar ir heu nar danqbae de. Nyiq nar, zaq maqjawr le, aermawf jeq nar, oe mr bar dzeur-eu gar nae yawmyaq khof khawf ni zaq maqjawr le nya laer, heu khawf ni caw-a laf laer yawpar sharnoeq de nar, smr nar beu, maqbaw maqza le-eu aermawf jeq, aqnawr jeq mr khawf ni lawr, jeq mr khawf ni maqbaw maqza le-eu aermawf jeq nar, maqrur luiv laer nga lawr paqsaq tae nar beu, nar, oeq nar nargawr myaq, tiq-aer nar khoer nar heu tiq-aer nar heu nar laer lawr, aqcuiq sharnoeq lar paq-aer mya lawr. Nar, arsaq yawmuiq, khof nar arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu, aqgeu deuq jawr-ir khawf ni arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu lawr, gardzaq garkawv lavdov maqngeur nar khawf ni yawmyaq jeq-aer lawr. Nar shiq, ardzaeq-aer guv-eu, aqjeq arcuiv khawf ni guv-eu, aqjeq arcuiv khawf ni guv-eu lawr. Nar aqjeq laer, yaeq nar irsaq saq-eu, aermawf jeq nar beu irsaq saq laer nar beu, pyurshuir myawqganq paw maqaer, nuinoeq paw maqaer, irsaq saq-eu gar tafler-eu lawr. Nar, ghoeq nar aqbur aqli garkawv aermawf jeq nar beu aqbur aqli garkawv, myaqmyaq ni heu zir bae nae yamawr mya lawr, arlawq. Nar, 10 nar, zanr oer-anr noeqkeuv aermawf jeq nar, tiqjeq arcuiv ghaelar nar khawf ni, ngar jaqghaq bi baw ir ma maqngeur nar heu khawf ni zanr oer tiqjeq pyeuf nga maqsiq, ngaq gharduq lawnmr maqsiq aerkhawf ni, ngaq nae noeq nar lawr, ngaq nae noeq nar heu maqaer, aqjeq siq, naef tur tur-eu la maqngeur nar aqjeq heu dzerdzaq bae nae tafler-awr nae lawr, heu dzerdzaq nae tafler-awr nae khawf ni caw nya nga laer aer jeq pyeuf nga lawr. Oeq nar aqjeq nga nar nar, aqpoeq aqpiq bar hawr-eu, Zaqkhaer zaq-eu jeq heu nawq-anr cantae luf-eu nar, nawq-anr yawkav-aer coeq-awr deuq-eu mae aerlawq. Aqduimaf daefzir heu aqpoeq aqpiq-eu heu iqbax aerlawq. Aqduimaf-anr bae zaqkhaer zaq-eu jeq maqaer, aqduimaf-anr bae cantae luf ngae tiqjawr, aqduimaf-anr bae yawduir ma-aer deuq-awr coeq-eu mae aerlawq. Nar jeq nar tiv, nawq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda-euq iqbax hawgeuf dzawgeuf taq-awr nar, mrmawf mrnya-eu jeq pyeuflar taq-eu mae. Hawr nar nar nyiq nar jeq nar, nawq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda nae iqbax mr lof-aer nawr khawf bimr ir ni tiqjeqpaq tsanr-awr geuflar-eu mae aerlawq. Heugar nae aqgeu jeq-aer le gar nyirpaq sarma deuq beu khoer mae lawr le. Yawqha gaqsiq-a laer aerlaf, yawqha-euq yirjir laer ghae ngae laf, aqyawf-euq tawv tae aqyawf-euq danzar tiq ghaq laer laer heulof-aer nyirpaq yawqlof nyirpaq mi pyeuflar gharduq tiqjeqpaq lof-aer janrnya mae lawr aerlawq. Nar smr nar, aqpoeq aqpiq aqma aqda-anr cantae-awr caw dzaq-eu naef nawq-anr khawf cantae lar-awr, caw dzaq luf-eu lawr-anr maqsiq aerlawq. Iqnan aerlawq, nawq-eu ngaq daefzir dzeurlaf ngae heudeuq bae, aqpoeq aqpiq-eu heudeuq lawr, iqbax maqaer aerlawq, aqduimaf aqma aqda-anr maqaer aerlawq, heu aqdui caw-eu lof durni, iqnan aqduimaf-anr khawfni caw luf lawr maqsiq laer heulof-aer aer nga aerlawq. Aerkhawfni iqnan nar danrcoe aernar, iqnan heulof ghae jeq-aer nae aqduimaf-anr bae Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr nae aqdui aqma heudeuq lafkhoer bae deuvcaev nga nar khawfni, heulof ghae jeq aqduimaf-anr bae maqguq maqdzaq lar nya-awr maqcan tae nya aerlawq. Nar, paryir tsaq ghae nar, Miqyaer guqdzaq lar-eu hawr-eu yaqkhaer yaq-eu, yaqkhaer yaq-eu yawqjeq navluf, yawqjeq navluf-anr nae bibuq ir-eu laer, Yeqsur bi kamq shir le-euq mae. Laqlaq laer, laqlaq laer aqdui heulof-aer khar pyeuf-eu yawqjeq navluf, Miqyaer aqyawf aqdui-anr baenae lawr, aqjeq bibuq ir mawf-eu baqdanae Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Yeqsur bi kamq shir le-euq mae laer heujeq dzaq mirnae aertaq nga lawr. Nar, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr baenae gaq-eu mirnae aqyawf khawfni yanar laer siqnya-eu khawfni lawr, yanar laer siqnya khawfni aqyawf khawfni oe-awr nae aqdui-euq iqbax dawqtawvluf kamq shir naeq le-euq mae laer heujeq dzaq mirnae arlawq. Nar, aqdui Yeqsur-anr jan-anr iqbax sharpyaeq ngae, guqdzaq lar-eu hawr-eu zaqkhaer zaq-eu jeq-anr nae buq ir nya-eu mae aerlawq. Iqnan aqduimaf nawr ngar daefzir Sanqpaq Yeqsur bae aqduimaf jan ngae aerlawq. Jan ngae tiqjawr hawr-eu gar bae, maqngeur nar khawfni iqbax sharpyaeq, iqbax sharpyaeq nga lawr, guqdzaq lar-eu jeq maqaer aerlawq. Hawr nae zaqkhaer yaq-eu jeq maqaer lawr, heudeuq-anr nae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bae bibuq ir nya-eu mae aerlawq. Ok, nar, heugar baenae nar, aqjeq nga, guiqlanq shar-eu arlawq nga laq. Aqdui laer guiqguiq ir ma. Guiqguiq ir-awr nae heunar aqtirbav jeq pyeuf-eu maqngeur mirnae lawr. Uqshoe aqdui nae ya ngaeqlaf-eu yawqjeq navluf gar tafler-awr nae guiqlanq shar-eu gar aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqpoeq aqpiq-euq iqbax hawr-eu yaqkhaer, yaqkhaer deuvcaev-eu, yaqkhaer yaq jeq-anr baenae deuvcaev dzae-eu laer aermawf jeq pyeuf nga lawr. Aermawf jeq nar, uqshoe aqdui nae khar ngaeqlaf-eu yawqjeq navluf lawr, heugar baenae aqdui guiqlanq shar-awr nae deuvcaev ma laer lawr. Ardov saq tiqkawv nga tiqkawv laer laer guiqguiq ir ma arlawq. Nar, ngar tiq lafkhoer nar, Aqda Miqyaer-or, ngar ngaq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda hawr-eu ngaq-eu laer aertaq nar, gar bae laer janr taq nar, uqshoe aqgeu jeq nya laer lawr. Nuima lafkhoer khawfni lawr, aqgeu jeq, tiqjeqpaq nawq-anr bae guqdzaq lar maqngeur mae, aqpiq aqpiq nae nawq-anr bae yaqkhaer zaq-awr nae iqbax khoerjeq jav ngeur nar khawfni nawr aerdov-awr nae, aerdov-awr nae guiqlanq shar-awq aerlawq. Tiqpov bar gui par ma de aerlawq. Aqda Miqyaer-or, ngar ngaq-euq aqpoeq aqpiq aqma aqda hawr-eu ngaq-euq iqbax aerdov-awr sharpyaeq ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr shar ma. Aqmeq. Nar nyiq nar, iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu laer, ngar zaq-anr ngae nae ngaq-anr bi keuvle-euq aqyawfmaf-euq iqbax-anr ngar pyaeqnaeq ma. Smr nar, Aqda Miqyaer-or, ngar iqbax heu-euq lanrjm-anr pafler-euq mir-a laer aerdov-awr, iqbax pyaeqnaeq laf-awq laer shar-eu ma. Ngar laeq, Laef-ir ca-ir-awr iqbax heujeq mr-euq iqbax-anr yawqhar yawqha khawf iqbax pyaeq ma. Ngar, iqbax hawr-eu zaqkhaer zaq-euq heu-anr ghawqcaev-awr zaq-euq zir-anr khawf maqbi ir ni dawqtsaev ma. Nar, Miqyaer-euq baoq-anr ghoe-awr ngar iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr nae buq-ir-euq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nar gar parya kale ngae aerlawq, nuima nar-awr nuima baw-eu jeq taqler ni lavshav-awq. Aerlawq, heugar bae tif aqgeujeq nar, Miqyaer nawq-euq nuima nar-awr nuima baw-eu dawqtawvluf-anr bi taqler mawf-eu mae. Nuima nar-awr nuima baw-eu taqler-awr nae taef-aer Miqyaer-anr aqcawq-anr hawr-eu yawqhar yawqha gaqnya-eu mae. Gaqnya-eu mirnae taef-aer Miqyaer-euq gar mrnya-eu mae. Heugar aertaq-euq lof-aer, nawq-euq ngaq Miqyaer lawq, aqdui Miqyaer nar aqdui-euq nuima nar-awr nuima baw-eu jeq dawqtawvluf aerlawq, aqdui-anr bae nuima lavshav-awr nuima bi taqler nya-eu mae aerlawq. Nar, nuima nar-awr nuima baw heu nar aerlawq, Miqyaer-anr maqaer lawq, aqcawq-anr maqaer, yawqhar yawqha gaqnya, nuima nar-awr nuima heudeuq dawqtawvluf, nuima nar-awr nuima baw heu jeq dawqtawvluf bi lavshav-awr nae taef-aer lawq, Miqyaer hawr-eu aqcawq maqaer, yawqhar yawqha gaqnya nga nar, heu gaqnya-eu taef-aer aerlawq, Miqyaer-euq gar mrnya taef nga nar, gaq-eu jeq heu maqanr-eu nar, Miqyaer-euq gar-awq maqmr nya. Yawqha nuima nar nuima baw-euq ngeur nar, tiqjeq mr keuvni maqpyeuf ler mir-a lawr laer nar, teumirnae nuima nar nuima baw heudeuq Miqyaer nae mi lavsav nga, Miqyaer nae mi lavsav ghaq-anr nae taef-aer Miqyaer-euq gar mrnya nga aerlawq. Nar, nyiq nar, nuima nar-awr nuima baw-eu heu-aq, nuima lavnar, nuima lavbaw naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awr, janbanq-eu jeq jantsaq-eu-awr, Miqyaer nae nuima nargar lavsav taq-eu jeq hageuf-awr nae taef-aer nuima nar-awr nuima baw-eu taqler nya-eu mae jeq. Aermawf-eu jeq nar beu, nuima nar-awr nae nuima baw heu, nuima lavnar naeqlaf-eu ghaq-anr baenae lawr, iqbax pyaeq-awr nae janbanq janlaeq taq-eu jeq lawr, Miqyaer nae nuima bi lavsav taq-awr nae maqngeur nar khawfni, bi lavsav taq-eu jeq-anr baenae hageuf-eu lawr. Aermawf jeq-aq, Miqyaer nawq-anr baenae nuima nar-eu jeq-anr nae bi taqler mawf nga. Aerkhawfni aqdui aermawf jeq-aq, iqbax maqpyaeq nya, iqbax maqpyaeq nya taf maqeu-aer, iqbax pyaeq-eu jeq-anr khawfni maqhageuf, yawqha yawqha iqbax taq-eu jeq khawfni pardov lar, aqcawq-anr khawfni iqbax maqpyaeq nya laer lawr. Yawmya jeq maeqter maqhageuf nar, taqler-eu jeq maqjav nga laer siqlar mya lor. Teumirnae aqdui iqnan, nawr nuima tiqghaq paq narluf nar, nawr maeqter-eu ngar nuima narluf nya de laer maeqter hageuf-awr nae lawr, iqbax pyaeqnaeq ma hawr nae Miqyaer nae lavsav taq-eu jeq-anr baenae, nuima pan-anr nae hageuf ngae tiqjawr nawq-eu nuima nar-eu jeq-anr baenae taqler-eu mae laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Nar, Daqbir aqyawf-euq nuima-euq lafkhoer kar anr-eu jeq, Miqyaer-anr dawrcoeni aerdov naeq-eu lof-aer, nawr khawf mrhaw-awq aerlawq. Nawq-eu ngaq-eu aerlawq, shir-eu khawfni saqlaq maqlir aqyawf aer mir-a lawq. Nawq-eu nuima-euq lafkhoer nawr aqgeu jeq, nuima-euq lafkhoer anr-eu jeq aerlawq, nawr tsawrhaqzaq tiq ghaq nuima paer lor. Maqngeur nar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr bae, nuima, aqjeq-a, nuima davluf-eu laf maqngeur mar-iq nuima maqshar maqshar ghae-aer laf laer lawr. Teu nar tsawrhaqzaq-anr tae maqngeur ni lawr. Yawqha yawqha khawfni aer-eu ma aqgeu jeq, nuima lafkhoer kar anr-eu jeq Sanqpaq Daqbir lof-aer, aqyawf Miqyaer bae dawrcoeni aqyawf nae nuima lafkhoer anr-eu jeq aerdov luf durni, nawq-eu ngaq-eu daefzir khawfni, nawr Sanqpaq Miqyaer bae aerdov naeq-awq laer lawr. Nar, gar baenae laer guidzaq ghae nar, yaerbof aer-eu lawr. Ngar gui ma lawr, yawshawr saqlar ngaq-euq khoertav jawr-eu mae. Khoermirnae, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr cir saedav laf-eu mae. Paftawf taq-eu tsawrhaq-anr, pyaeqnaeq-eu garkawv. Paftawf taq-eu tsawrhaq-anr pyaeqnaeq-eu garkawv maqaer, myavbaef baef-eu deuq myavnuiv mawrlar-eu garkawv maqaer, dawqmaeq maeq ir-awq laer aqyawf ngaq-anr khaerlef-eu mae. Khoeruqtaf, khaeq-awr khav-eu gar yadaq luf-eu tsawrhaq-anr bibuq ir ni maqaer, Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq ngaeqnaeq-eu arkhof tiq khof-eu garkawv dawqmaeq maeq ni maqaer, aqyawf ngaq-anr khaerghae lef-eu mae. Iqbax pyaeq-awr nuima kharnar-eu Miqyaer-anr anaeq-awq laer aer nya-ar lawq. Aermawf-eu jeq nar, heugar yaerbof Jarlif ardeuv heudeuq baenae aertaq nar, yawshawr saflar ngaq khoertav jawr-eu mirnae, shaq-eu zanq-eu garkawv-anr tafler-awr nae maqaer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq lawr, bimaeq-eu laer aqyawf ngaq-anr tir saevdav naeqlef-euq mae laer aer nga-ar lawq. Aermawf-eu jeq nar, Miqyaer nae khaer-euq dawq-anr baenae hageuf-awr nae aqyawf mr ir ma laer ir-eu jeq marjeq, nargawr tsawrhaq-anr baenae taqler ni nawr maeq ir-awq. Maqngeur nar khawf ni, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr baenae laqkhaq bi caer lar maqngeur nar khawf ni, nuisar of-eu jeq zanya ni nawr maeq ir-awq laer heulof-aer khaernaeq laf-euq dawq-anr baenae lawr aqdui hageuf-awr nae, aermawf-eu jeq bala tav nae laer guiqlaf nar beu nuima nar-eu tsawrhaq-anr garkawv nae tafler mya lawr ngeur mya lawr. Nuima nar-eu tsawrhaq tiqnan, yawjeq majeq ngar iqnan nuima nar nga. Nuima nar-euq lof-aer ngar tiqnan Sanqpaq Yeqsur baenae hageuf-awr nae, nuima nar-eu jeq khoer Miqyaer nae bi lavsav taq ngae tiqjawr, haeq-eu gar baenae aqdui nae puq haw mawr haw-eu jeq, aqdui nae yatanq puq haw-eu jeq-anr baenae lawr, Sanqpaq Yeqsur, nawr tiq ghaq taef-aer taqler-eu maqngeur. Aerkhawf ni, nawq lof ghae-eu tsawrhaq-anr bi taqler ni mr ir-awq laer aer ngae tiqjawr, ngar hageuf-awr nae ir ma laer heujeq jaq-anr baenae dovlar nga-ar lawq. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, aqsurghaq maqkaq, heulof-aer za mawf nya, nuima jav, heulof-aer ghae mawf nar-a lawr, aqdui lafkhoer paw nuima nar-eu jeq jav nar, nuima nar-eu jeq khoer Miqyaer-anr baenae aernaeq-awr nae anaeq-awq laer heujeq jaq baenae aer-eu nga-ar lawq. Nar, arsaq saq-eu nar lawq, iqbax pyaeq-awr nuima lavcaf ngae ma-awr. Nar heugar bae, uqshe, khof lafkhoer nar, dawqdoer hawr-eu zaqkhaer zaq-eu dawq dawqtsaev dzae-eu aerlawq heugar bae taq nar. Aermawf-eu jeq nar uqshoe guiqlanq shar-eu lof-aer dur mya lawr. Uqshoe nar uqshoe gar aqpoeq aqpiq iqbax dawqtsaev-eu hawr nae heu nar nuima nar nuima baw jeq-anr nae dawqdoer maqaer zarkhaq, zaqkhaer zaq-eu dawq aerlawq dawqtsaev-eu aerlawq tiq nar geujeq nar uqshoe aerlof-aer, nawq-euq nuima lafkhoer aqgeujeq bae dawqtsaev mawfnya laer, nawr nymq-mr yagaq lof-aer nar ya narhaq luf-eu ngeur nar aerlawq nuima lafkhoer bae nawr aer nae nawr dawqtsaev nya mae aerlawq. Nar, tiq nar geujeq aertaq nga nar, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr heugar bae ngaq-anr laer aernar, nuima nar ngaq-anr khoer jeq jeq laer lavnar naeqlaf-eu maqnar heu laer aer-eu ghaq-anr ngar iqbax pyaeq-awr, ngaq-euq nuima maqpar cawv ma laer lawq. Nar, ngar dawq hawr-eu nuinoeq heu nae bi uvtaeq-awr daeflaf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq. Nawr iqbax pyaeq-eu gar nae, nawr iqbax pyaeq-eu gar ngar hageuf ma de. Nar, smr nar jeq aertaq nga nar, ngar nawq-euq baoq-anr ghoe-awr naef sanqpaq-euq dawq hawr-eu nuinoeq heu zur-awr maqbi khaeqni ghawq caev caev ma lawq. Ngar Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae saqdaq-euq gar lavcawv ir-awr, paftawf taq-euq smrtsav deuvcaev jir ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-anr ghoe-awr nae guiqlanq shar-eu ma. Nar gar parya tsafle nar lawq, naef saqdaq arlawq, naef saqdaq muiq-a lar-eu gar ghaqler-eu aerlawq nar, tiq nar Sanqpaq Yeqsur naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae. Aerlawq heugar nar aqduimaf siqnya-eu lof durni aerlawq Sanqpaq Yeqsur nar naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-euq mae. Aerlawq nar, iqbax mr-eu tsawrhaq naef sanqpaq-euq zaq mae. Aerlawq iqbax mr-eu tsawrhaq naef sanqpaq-euq zaq mae. Aqjeq mirnae aer-euq nar, naef-euq sanqpaq yawbae ngae nae iqbax mrluf-eu mae. Khoermirnae naef sanqpaq mrluf sharluf-eu deuq-anr lavcawv-eu laer Miqyaer-euq Zaqmar oe-euq mae. Aerlawq heugar hae garhu ba dzerlaf ngae nae iqbax mrluf-eu aerlawq khoermirnae naef saqdaq nar, naef saqdaq yawf mrluf sharluf-eu gar lavcawv-eu laer, lavcawv-eu gharduq nar Miqyaer aqyawf-euq zaqzo aerlawq Sanqpaq Yeqsur aqyawf bi oe-euq mae. Aerlawq nar, nyiq nar, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir ngae, naef deuq hawr-eu Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Aqdui Yeqsur-anr jan ngae, aqyawf jawrpaw pyawqlar-eu mirnae, aqyawf naeq-aer ghaqler-euq ma. Miqyaer-euq zaqdeuq naeq-anr ghaqler-euq tsawrhaq lof-aer daef-eu tsaq mae lawq. Aermawf-eu jeq nar, aqdui Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamq shir-eu naeq-aer lawr, aqyawf naef Saqdaq-anr ghaqler arlawq. Nar aqjeq, Yeqsur Kali-anr baenae kharjan-eu tsawrhaq khawfni lawr, aqyawf ghaqler-eu lof-aer aqyawf-anr jan ngae tiqjawr, aqyawf-anr kharjan-eu yawqghaq navluf, nuijeq dawqtawvluf yawjeq majeq naef Saqdaq-anr baenae ghaqler-euq mae laer byacaevni aertaq-euq jeq pyeuf-eu nga arlawq. Nar jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-aer lawq, naef-anr tae-eu baoq za-euq mae aerlawq. Gar aer lef ngae tiqjawr lawq, naef-anr tae-eu teu nar, naef-anr taedov nya teu nar, saqlaq lor deuq taef-aer laq maqngeur mae, saqlaq deuq taef-aer laq laer heulof-aer maqngeur-a. Yaqnyir deuq deuq gar aertaq mir-a. Jan-eu Kalizaq aerlawq, aqdui jan-eu jeq-anr ghaqkhav-euq ngeur nar deuq aerlawq, aqduimaf naef-anr tae-eu khoer baoq khoer za-euq mae aerlawq. Nar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janr taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr ghoe-awr ghoeghoe-aer naef-anr taedov taef-a. Aerlawq heugar aer mir-a aerlawq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr bae aqduimaf kar puq yapuq yamawr-eu jeq-anr nuijan lafkhoer nae, aqduimaf Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer aqduimaf tae ngae tiqjawr aerlawq, maqtaedov nya-anr jeq maqjav aerlawq. Naef-anr tae ngae heudeuq taqjanr jeq aerlawq. Tiq taqguv, nyiq taqsaq dawr, smr taqgur, oeq taqcawq, ngaq taqzanqler, kof taqcawq guv-ir aerlawq. Aermawf-eu jeq nar beu, aqdui naef-anr tae ma laer aer ngae tiqjawr, nuima zifdan ni ya ngae aermawf-eu jeq-aq, nuima oerpaw maqpaw laer, laer zifdan ni ya ghae-eu lawr, nymr coq-ir paq-aer heulof maqngeur-eu lawr. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui naef-anr baenae tae ngae tiqjawr myavnuiv haw ngae tiqjawr lawr siqlar mae. Siqlar mae jeq ngar khawfni yawqha taedov haw tsawrhaq lof lawr. Aermawf-eu jeq nar hae laer, aqdui guv nar lawr, nuima khaqduq ni maqghae nar, aqdui ya tae ngae tiqjawr nawr guv guv cae cae ghae nar aqlaeq aqjox taedov nya-eu nar, aqduimaf par muiq khof lar siq arlawq. Nar-aq jeq laer paer ar siq taqsaq dawr jeq nawr saqdawr saqdawr ur-ir guiqlanq shar shar nawr saqdawr saqdawr maqngeur nar khawfni aqyawf nae ngaeqnaeq laf-eu dawq maqngeur nar yawmyaq jeq nawr ya ngaeq-eu dawq-anr khawfni taqsaq dawr laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nar taqgur jeq, or nawr gur gur-aer khoerghaq baenae naef khoermawr baenae taedov laer heujeq dzaq-anr khawfni maqya janr-a laer tov lof teujeq dzaq-aer nga arlawq. Nar taqcawq laer cawqcawq-aer maqngeur. Nar taqzanqler, or heulof pyeuflar-eu jeq mirnae nawr maqya zanqler nga arlawq. Nar taqcawq guv-ir laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nawr nuima zifdan ni nawq nae nawr janr ma laer, nawr heughaq bae cawba ma, nawr aqyawf buq-ir-eu jeq biza mawf mir-a laer nar, nawr yajanr ngae tiqjawr nawr guv-eu nuinoeq nuima maqngeur nar khawfni myavnuiv khoer lawr guv guv ciq ciq-aer maqngeur-eu. Aerkhawfni nuima khaqduq ni khaqduq ni dawq khoer khawfni zifdan ni ya ngaeqdov-eu jeq yabi pyeuf-eu nga laer heujeq dzaq baenae aer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Nar, Ngaq arlawq, naeq-aer tae ngae heudeuq mr-awq arlawq, aqdui heu nar naeq-aer tae ngae aqdui yamr-eu jeq arlawq. Tiq nar heujeq nga, aqcawq-euq iqbax pyaeq-awq arlawq, aqcawq-euq iqbax pyaeq-awq. Nar nyiq nar, yawqha-euq iqbax sharpyaeq-awq arlawq, yawqha iqbax jav-eu jeq, tiqjeq paq-aer naeq-anr tae ngae aqduimaf heu iqbax pyaeq-awq arlawq. Smr nar, aqpoeq aqpiq aqma aqda iqbax sharpyaeq-awq arlawq. Nar oeq, zaqkhaer zaq-eu hawr-eu cawdzaq-eu deuvtsaev-awq arlawq. Nar ngaq nar, aqdir buq-ir mawf-eu nuima anr-awq. Hawr nae khof, naef saqdaq arlawq, naef saqdaq jaqmyawf-a laer taqngaer arlawq. Nar siq nar, naef maqcaev-eu khoerkeuvni lavcoeq-awq arlawq. Gar jeq jeq laer jeq ja shaw jeq maqpar lof mir-a, aqnyir deuq deuq arlawq. Gar aqduimaf yamr-eu jeq heu mir-a arlawq. Nar, heugar baenae par hawtsaf-aer nar guiqlanq shar-awr nae lawr, aqjeq nga nar, maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu lavsav-eu laer aermawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Heukhawf ni guiqlanq shardawq pyeuf-eu mae arlawq. Teumirnae tiqkawv lof-aer aqdui gui-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer barjeq deuvtsaev lar ma arlawq. Tiq nar, Aqda Miqyaer-eu jeq, yawjeq majeq ngar, aqjeq geuf paq nga. Aqjeq hmq geuf paq nga deuq jawr taq le. Tiq, Aqda Miqyaer-or, ngar aqpoeq aqpiq naeq-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu iqbax aerdov-awr, sharpyaeq ma. Aermawf-eu jeq nar beu, dzeurlaf ngae aqpoeq aqpiq-anr nae laer cawtsaf lef-euq khoer lawr, iqbax mrtaq-eu, iqbax mrlaeq taq-eu, yawjeq majeq ngar maqya janr lawr khawf ni ngaq baenae caw-eu maqngeur nar khawf ngaq banae janr taq-eu jeq jav-eu baqdanae ngaq jawrmir keuvle ngae tiqjawr, aqjox ya aer-a, khoerpaw khoergar janr-eu mirnae cawlef ngae tiqjawr, janrdov lef, mrdov lef, shardov lef ngae, maqnoeq maqdur kaq-aer khawfni dovle nya nga laer teumirnae, heu jirdzaq-anr khawfni iqbax sharpyaeq-eu ma laer heu jirdzaq-anr baenae aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar nyiq nar, ngaq naeq-aer maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu aerlawq. Nar khawfni yawqha-euq aqgeu jeq tsovtsaf taqle laer dzeurlaf ngae aerlawq, aqdui ngaeq-awr nae iqbax sharpyaeq ma aerlawq. Nar smr nar, Sanqpaq Miqyaer-or jeq, ngaq-euq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf-awq laer aer-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar oeq nar, ngar maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu dawqtawvluf dawqtsaev dzae-awr ghawqdzae caev ma. Ngar yawqha yawqha hawr-eu puiq-awr puirpyaeq ma, puir-awr pyaeq ma. Nar, ngaq nar, naef saqdaq maqshawr-eu nuima hawr-eu saflar tsovtsaf-eu heu zmq-awr, ngaq-anr uvlanr-awr khaeq-awr khav-eu dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr byaerdzae jir ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Nar, heu khawfni lawr, aermawf jeq nar beu laflaf laer aqdui iqnan oeq smq kawv ya jawr-euq mya lawr. Aermawf jeq nar beu, aqjeq laer aqpoeq, oeq kawv taef mr nga. Tiq nar iqbax pyaeq garkawv tafler-awr nae, nyiq nar janbanq janlaeq taq-eu jeq, aqdui aqjox ya jan tsaq-eu la laer uqshoe ba ya jawr mya nae, hawr-eu smr nar, aqpoeq aqpiq-eu iqbax hawr-eu yaqkhaer yaq-eu jeq-anr tafler-awr nae aqdui jawr-eu lof-aer aqdui deuvcaev-eu jeq jav ma lawr, uqshoe guiqlanq shar-awr nae aqdui deuvcaev-eu jeq jav ma lawr. Hawr nae oeq nar nuima nar-awr, nuima baw-eu jeq taqler ni lavsav-awq laer aer-eu garkawv, nuima nar-eu garkawv taqler-awr nae, aqdui khawfni uqshoe guiqlanq shar-awr nae aqdui puirpyaeq-eu jeq jav-euq ma. Hawr nae ngaq nar, naef saqdaq muiq-a lar-eu gar ghaqler-eu aermawf-eu jeq nar, laer aqduimaf-euq daefzir lafkhoer muiqnyir-a lar-eu gar nae ghaqler-eu garkawv taqler-awr nae aqdui khawfni yajawr-awr nae uqshoe khawfni guiqlanq sharpyaeq-eu jeq jav-eu ma arlawq. Teumirnae aqduimaf Kalizaq ma laer aer-eu nar lawr, yawduir ma-aer loq tiqjeq nar, paqmar dirni Sanqpaq Yeqsur mae nae hageuf-awr nae cawba-eu jeq nar, aqdui jan jeq teu maqzif nar jeq aqdui jan banq jan laeq lar nar khawfni, garmanr kaq-ir-eu gar nar, Sanqpaq Yeqsur nae cawba naeqlaf gar khawfni garmanr kaq-ir laer lawr. Teumirnae yawmyaq jeq nuima maqzif nar heujir dzaq-anr aqdui yatanq puq mya lawr. Teumirnae aqdui Yeqsur Kali-eu lafkhoer zifdan ni ghae-awq laer heulof-aer ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Ok, tov nar, ngar heugar baenae guiqlanq shar ma lawr. Guiqlanq shar-awr nae aqdui puirpyaeq-eu jeq jav-eu lof-aer, iqnan khawfni yawshuif shuif laer yajawr-eu jeq-anr tafler-awr nae, arlawq puirpyaeq-eu jeq jav-eu lof-aer aqdui ngar gar baenae guiqlanq shar ma lawr. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya. Aqda Miqyaer-awr haeq ngamaf iqnan heugar baenae aryamq za-awr nae nawq-eu dawq yangaeq-awr, yamr yashar-eu lafkhoer tiqkawv lof-aer yajawr geuflar-euq heu yawduir ma-aer muiq nya lawr. Aqda Miqyaer-awr haeq gar baenae ngamaf dawqpae duqpur lavzif-eu garkawv tafler-awr nae ngamaf yajawr yagui ngae tiqjawr, Aqda Miqyaer-awr nawr ngamaf-anr baenae toeqmaeq naeqlaf-awr nae bimawr naeqlaf mirnae guiqlanq duidui mya. Ngamaf iqbax aqjox yapyaeq-awr ngamaf nae janbanq janlaeq taq-eu jeq-anr baenae aqjox yajan tsaq-awr nae, ngamaf-euq daefzir lafkhoer dzeurlaf ngae aqpoeq aqpiq nae mrtaq-awr nae, iqnan keuvni cawluf-eu iqbax dawqtawvluf aqjox yajan la, aqjox yangaeq-awr yatur-awr aqjox-aer yadeuv caev-eu la laer nawr ngamaf-anr maeqnaeq lar-awr, ngamaf nuima nar-eu jeq-anr baenae ngamaf nuima nar-eu jeq-anr baenae iqbax pyaeqnya-awr nae, nuima nar-eu jeq-anr baenae lavsav taqnya ni khawfni Aqda Miqyaer-awr nawr ngamaf baenae maeqnaeq laf-euq mirnae guiqlanq duidui mya. Hawr nae Aqda Miqyaer-awr haeq gar baenae arsaq saq-ir-eu hmq Aqda Miqyaer-awr naef saqdaq ngamaf-eu daefzir lafkhoer muir nyir gha-eu maqaer, lavbanq lavmur lar-eu yawqjeq navluf, ngamaf-euq daefzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu naeq-aer Sanqpaq Yeqsur-aq ghaqler-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf ghaqler-eu ghaq pyeuflar-eu mae laer ngamaf siqduq-eu lof-aer durni ngamaf-euq daefzir lafkhoer nawr ngamaf-anr baenae toeqmaeq naeqlaf-awr nae ngamaf khawfni yawmaeq-aer daef davle nyani khawfni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf laer tanqshar jeq pyeuf-eu ma. Khoerlof durni Aqda Miqyaer-awr haeq ngamaf-euq daefzir lafkhoer yamr yashar-eu davlef-eu yawqjeq navluf laeqlar-eu maqaer, siqnya siqnya mr-eu maqaer yawqjeq navluf Aqda Miqyaer-awr nawr ngamaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-awr haeq gar baenae tiqghaq navnav ya narhaq-awr nae maqsiq duq nya maqngeur nar khawfni, siqduq lar-eu dzaeq-eu tsawrhaq jawrlaw nar khawfni nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer nuisar of-eu laqkhaq caer-eu jeq bi keuvle law laer shar jeq pyeuf-eu ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-awr haeq nymrcif aryamq lafkhoer ngamaf lawnmr-aq, nawq-euq yaerbof yaerdawq yajawr-awr nae ngamaf yasiq nya, siqnya paq-aer ghae-eu jeq-anr baenae yasiq nya-awr nae maqsiq nya jeq-anr khawfni par siqnya dzaeqlar laer khoerlof durni Aqda Miqyaer-awr nawr ngamaf-anr baenae sheuqghae naeqlaf nga laer ngamaf siqduq-eu ma. Aqda Miqyaer-awr guiqlanq duidui mya de nymrcif aryamq lafkhoer khawfni ngamaf ya yufkav ngae maqaer jawrshar maqdov tsawrhaq jawrlaw nar khawfni Aqda Miqyaer-awr haeq nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer nae jawrshar maqdov tsawrhaq jawr nar khawfni nawr aqyawfmaf-anr baenae lavsav taq naeq lawq siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-awr, nuima maqsar tsawrhaq jawr nar khawfni Aqda Miqyaer-awr, nawq-eu dawq-aer taq lof-aer nawr-aq nuisar bif-eu Miqyaer pyeuf-eu lof-aer durni Aqda Miqyaer-awr, haeq nuima maqsar-eu tsawrhaq, nuinoeq maqsar-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawfni, nawr-aq aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer tirpaq maqngeur nar khawfni, naqduq bipyeuf pyeufnaeq lawq siq laer sar-eu jeq pyeuf-eu ma. Heulof durni Aqda Miqyaer-awr, yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr-aq ngamaf Miqyaer mae laer ngamaf jan-eu lof-aer, nawq-anr baenae ciqhuiq ciqmanr ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma laer Yeqsur tsawrmyanr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq. Nar, pardmq heudmq nae de, pardmq heudmq nae jawr-a lawq, saqlaq paw guirdeuv deuv garkawv tafler, yawduir ma-aer muiq-a arlawq, aqnyir deuq barjeq pardmq heudmq lafkhoer nawmaf zeur mawf nar oe-awr nae zeur le nya mae arlawq, nar gui nya nar khawfni, yagui ngae tiqjawr nawmaf-euq daefzir lafkhoer cawba mae laer heulof-aer aer jeq pyeuf-eu ma lawq. Nar, aqgar baenae aryamq tsaqlar nga lawq, aryamq tsaqlar lof-aer dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae lawr, aqdui arsaq saqler ma arlawq, taqngaer de navtaf jawq-eu baenae, heugar keuvlar jawr-eu baenae, heugar ABS 6, ABS 36 jawrluf-eu yawqghaq navluf arlawq, aqsur ghaq maqkaq ya tsawr coer le-a laer saqlaq maqbur dawq tolaf nar, tolaf nar lawr, oe-awq laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf-eu ma lawr. Aqjeq mirnae nar yaerbof lavsav-eu laer aernar, ngar khawfni yaerbof lavsav gar ur ma le laer lawr, yawjeq majeq pardmq dovlar nar lawr, ngar khawfni yaerbof lavsav gar ur ma le laer khawfni pyeufnya paq-aer lawr, yawqha yawqha ภูมิใจ laer siqlar-awq lawr. Heulof durni kurcawq ma lawr, yawqha-euq tsawrmyanr ur nar oe-awq laer hawr nae, gar baenae hawnoeq yawqghaq navluf lawr, guiqlanq ma laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer khawfni, danqbae-awr nae arsaq saq ngae keuvni jawrnaeq laf-awr nae narhaq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer aer-eu jeq pyeuf-eu ma lawr. Nar, heugar nae taf nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saqler ma laer aer-eu jeq pyeuf ma de arlawq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de arlawq.